La nuit a été glaciale à l'Est. Si t'as raté ta soirée NBA, je te la résume en moins de 2 minutes. Avant de prendre le coup de froid, direction New York, dans un Teddy Garden en feu. Face à Washington, les Knicks voulaient confirmer à domicile et Karl Anthony Towns a réussi. 33 points, 13 rebonds et un match total du début à la fin. Les Wizards, quant à eux, ont tenu une mi-temps grâce aux jeunes Français Alexandre Sarr et Bilal Coulibaly qui portent leur franchise avec 34 points cumulés. Mais après la pause, Kat et Brunson ont passé la vitesse supérieure. Un run de 17-0 et New York s'impose sans trembler, 119-102 pour un bilan parfait de 4-0 à domicile. À Memphis, Ja Morant faisait son retour après sa suspension et Cade Cunningham lui a appris les bonnes manières. Détroit a rapidement imposé son rythme, bien aidé par Isaiah Stewart qui a martyrisé la raquette avec un nouveau record à 26 points, 14 rebonds et 4 contre. En face, Ja n'aura jamais été vraiment dans son match et malgré ça, il affiche tout de même un double-double. Cunningham, lui, reste toujours aussi efficace avec 31 points et 8 passes, entraînant la victoire des Pistons 114-106. Direction Indianapolis maintenant où Giannis a sorti la clim. Sous les sifflets, Miles Turner retrouvait son ancien public et c'est Giannis qui les a fêtés. Dans un match où Milwaukee a sans cesse dominé, Indiana revient 3 fois grâce à Siakam et Isaiah Jackson. Après 8 tirs à 3 points consécutifs pour Milwaukee dans le 4e quart, tout semble joué et pourtant les Pacers recollent de nouveau jusqu'à la dernière seconde. Mais alors qu'on semble se diriger vers la prolongation, Giannis, auteur de 33 points, se retrouve en ISO sur Nesmith et sort le fadeaway parfait pour sceller le match. Turner hué tout le match, exulte sur le buzzer et Milwaukee s'impose 117-115. À Boston, Utah fait là aussi le hold-up parfait. Les Celtics dominaient tranquillement, portés par les 36 points de Jaylen Brown, plus 10 à la pause jusqu'à ce que Keaton George s'enflamme avec 31 points et à la dernière seconde, Nurkic se surgit. Claquette de la gagne à 6 dixièmes de seconde de la fin et Boston s'incline 103-105 dans une décision de jeu qui laisse des doutes. Enfin, à Brooklyn, la déprime continue. Les Nets s'accrochent 3 quarts temps avant de sombrer sous les 3 points de Randle, auteur d'un triple-double, et de la gâchette de Nasrid. Côté français, Rudy Gobert nous régale en double-double et les Wolves infligent une 7e défaite de suite à Brooklyn, 125-109. Ça en est tout pour ton résumé à l'Est. Si tu ne veux rien rater, n'hésite pas à t'abonner.